Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Актеры. Актер. Актеры театра. Театр актерҙары. Актеры театра. Театр актерҙары. Актеры Национального молодежного театра запустили флешмоб по уборке территории от снега. Милли йәштәр театры актерҙары биләмәне ҡарҙан таҙартыу флешмобын башлап ебәрҙе. Актеры Национального молодежного театра запустили флешмоб по уборке территории от снега. Милли йәштәр театры актерҙары биләмәне ҡарҙан таҙартыу флешмобын башлап ебәрҙе. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».